נאר וואס דען, איר ווייסט אז זאגט דאס נייעם לתורה די וואכעדיגע סדרה, אז שטייט ויקצוף משה על פקידי החיל, ווען צוריק קומען מלחמת מדיין, ויקצוף משה על פקידי החיל ויאמר אליהם משה החייתם כל נקי, פרעגט ער איך פארשטיי נישט, ויקצוף עליהם משה ויאמר אליהם משה, ויקצוף עליהם משה ויאמר, אוודאי משה רבינו, ער איז דאך אנגעהויבן ויקצוף משה, וואס זאגט ער נאכאמאל ויאמר משה, און נאכאמאל ויאמר משה, אזוי ויקצוף משה על פקידי החיל ויאמר, זאגט ער אזוי. משה רבינו ויקצוף ווען ער איז געווען אין כעס האט ער נישט גערעדט, ווייל דעמאלטס איז וידבר, אין כעס איז א דיבור קשה, ווען ער איז געווארן רואיג דעמאלטס ויאמר אליהם משה, ווען אין כעס רעדט מען נישט, רעדט נישט, דאס איז די ערשטע זאך וואס שטייט איבעראל, ווי ער ברענגט עס דארט אין כלליות, א שתיקה לכעס כמים לאש, שווייגן, ס'איז שווער צו שווייגן, הא? זייער שווער. פארמאכן די מויל. שוין געזאגט היינט איז געווען די יארצייט פון ישמח משה. ישמח משה א מורא'דיגע ווארט אויפן צווייטן פסוק אין שיר השירים. ישוקני מנשיקות פי. זאגט ער מורא'דיג. זאגט ישוקני איז די גרעסטע אהבה. זאגט ער ווען גיט דער רבונו של עולם פאר א מענטשן ישוקני? זאגט ברענגט ער א לשון רשי מנשיקות פי כאדם המשיק שפתותיו זו לזו בכח ווען די מענטש פארמאכט די מויל מיט בלוט בכח קריגט ער א ישוקני פון בורא. ישמח משה. ער ברענגט א לשון רשי קודם א משק די ס'איז די זעלבע כח די רשי איז נישט אין שיר השירים רשי אין אנדערע פסוק איך געדענק נישט קוקט אריין תהילים למשה ישמח משה אין די תהילים פון ישמח משה קוקט א איש קיינער פונעם אייבערשטן דער גרויסע עובד השם ער איז דאך א שטיק פייער קענסט יעצט קריגן איש קיינער ווען די ווען די ווערן קרח אביסל יעצט עס ווערן יעצט אייז. הייליגן יניקה שטייט פון פראנקפורטער. א מענטש איז בכעס, א סגולה קעגן כעס, ער זאל דעמאלטס אנפילן דעם מויל מיט וואסער און נישט שלינגען, אנפילן און ארויסשפריצן דינע רעד בקילוח. איז פון הייליגן יניקה שטייט אז ווייל ס'איז א סגולה אויף שמחה, דער ארויסשפריצן רואיגע רעד, ס'בארואיגט. ער זאגט איך בין נישט מציע קיינעם צו שטיין אין זיינע ד' אמות ווען די מויל איז פיל מיט וואסער. אבער איך מיין אויך בכלל ס'איז א סגולה צו נאך א סגולה אז א צוויי מינוט זאל דו זיין שטיל יא עפעס א סגולה אבער אבער ער זאגט א סגולה זאל זיין פילן די מויל נישט פון בעל שם הקדוש שטייט א סגולה אויף כעס זאגן דעם פסוק במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך און מכוון זיין די ראשי תיבות, ווייל די שם, די ראשי תיבות איז א שם, במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך, די ראשי תיבות אין דעם איז א שם, וואס דער שם איז מסוגל קעגן כעס. שטייט אין בעל שם הקדוש, זאגן גלייך במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך, און אפילו טאמער פילסט דו מוזט שרייען, גיב עס א שריי, במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך. שטייט? איז רבי שלומ'קע זוויהלער, איינער האט אים געזאגט איך ווייס נישט וואס צו טון, איך בין אין כעס אבער איך שריי, וואס זאל איך טון? האט מען געהייסן גיין דאווענען אין קארלין, ער שרייען ביים דאווענען, זיין שטיל אין שטוב. ר' נחמן צו זאגן אפילו איינער זעהט די כעס, ער מוז שרייען, שריי ביים ער זאגט נאר זאל נישט בגדרך. און מכוון זיין די ראשי תיבות, פון של"ה הקדוש שטייט א עצה קעגן כעס, פון של"ה הקדוש ידוע, ער זאגט אנהאלטן דעם כנף מיט די ציצית, פארוואס? ווייל כנף זאגט דער של"ה הקדוש איז גימטריא כעס, ביידע זענען 150, כנף איז גימטריא כעס, און כעס זאגט די גמרא נאך אל זר, נו, און א כועס גייט אריין אינעם אל זר, און די ציצית ברענגט השראת השכינה שטייט, ממילא אנהאלטן די כנף, כנף גימטריא כעס, אנהאלטן די כנף מיט ציצית. אויך דער מענטש איז אין כעס דארף אכטונג געבן נישט אפרייסן דעם כנף דא, פארשטייסט? אבער האלטן האלטן די כנף אין כעס, דאס איז אלצדינג רבותי. ויקצוף משה ויאמר משה האט נישט גערעדט, דאס איז די ערשטע זאך, געדענק נישט צו רעדן, דעמאלטס רעד נישט. שטייט פון ר' ר' נחמן ברסלב'ער א עצה, דאס איז שוין נישט קיין זילות, ס'איז א עצה, ער זאגט נישט אלס עצה אפילו, ער זאגט א מענטש זאל וויסן ווען ער איז אין כעס, אז יעצט איז קצוב פאר דיר, ס'איז נישט קיין, ער זאגט יעצט איז פאר דיר קצוב א גרויסע עשירות, און די כעס ווייל ער וויל דיר עס אוועקנעמען. איך מיין אז דאס איז א גרויסע סגולה דאס מען זיך עמיצן מזוין זיין, ווייל מען רעדט וועגן געלט, וועגן גרינע צו וועגן בלויע, רעדט הערט זיך עפעס אנדערש אינגאנצן, הא? הערט זיך אפילו זיכער איינער זאל מיר פרעגן גאר, אבער אונז זעמיר נישט דארט, אונז זעמיר נישט אין די מדריגה זיך זוכן, אז זאגט ער, ער זאגט א מענטש איז בכעס זאל ער וויסן אז אים יעצט גרייט עשירות און מען וויל אים עס אוועקנעמען. זאל וויסן, זאל ער וויסן, וויסן וואס די כח דערפון איז, נישט פשוט. איי אבער ווי זאגט יענער איך מוז אים שטעלן אויפן פלאץ, נע מען מוז אים שטעלן אויפן פלאץ! מען מוז אים אבער שטעלן אויפן פלאץ! א בריוו פון רבי חיים וואלאזשינער, ער שרייבט עס פאר זיין אייניקל פארן חתונה, ער האט מען מוז אים מחנך זיין, שטעלן אויפן פלאץ, ער שרייבט ער שרייבט צו זיין אייניקל אזוי, שלא לאח א הנהגה האט אים געהייסן פארן חתונה, שלא להכניס שום קפידא בלבך על שום אדם, ועל ואין צריך לומר שלא להשיב בקפדנות שום אדם, נישט עפענען ענטפערן מיט קיין קפדנות. יעצט הערט וואס ער זאגט, זאגט ער ועל ידי מידת הסבלנות, משיג האדם רצונו יותר ויותר מעל ידי כל תקיפה שבעולם. הערט א לשון. מיט די סבלנות, וואס דו דארפסט אויפטון דארף מען שטעלן אויפן פלאץ מיט אלצדינג, יא? מיט די סבלנות וועסטו אויפטון זאגט ער יותר ויותר מכל תקיפה שבעולם. ממילא דו דארפסט וועסטו שטעלן אויפן פלאץ, זייגער נישט. סבלנות. איז דא גרויסע מענטשן. אוי אוי אוי, און דער רבי רבי יענקעלע פשעווארסקער ציילן זיי א מעשה, רבותי הערט א מעשה, זאגן א, ס'איז געווען בסוף ימיו, תשעה באב נאכמיטאג, ער האט געפאסט, ער איז געווען קראנק, ער איז געווען דעמאלטס קראנק, און ער האט געפאסט, און תשעה באב נאכמיטאג איז דארטן אריינגעקלינגען עפעס א אדם מכובד, ער זאגט דארטן איינעם גבאים גיב מיר דעם רבי'ן, איך דארף רעדן מיטן רבי'ן, זאגט דער רבי פאסט היינט, דער רבי פילט זיך נישט גוט, דו ווייסט דער רבי איז קראנק. גיב מיר דעם רעבן, דארף רעדן דער מכובד, דארף רעדן, דו פארשטייסט נישט וואס איך זאג דיר, דער רבי פאסט, ער איז שוואך, איך ווייס, איך דארף דעם רעבן פיקח נפש, דער זאגט דער רבי שלאפט יעצט, תשעה באב נאכמיטאג, דער רבי שלאפט, ס'איז פיקח נפש, וועק אים אויף, בקיצור איינער פון די גבאים איז געגאנגען האט אים אויפגעוועקט, איינער האט אים אויפגעוועקט, רבי יענקל האט צוגעגאנגען צום טעלעפאן, יא, האט יענער אים געזאגט, ער האט א וויכטיגע שאלה וואס? היות די דאקטער האט אים געזאגט אז נאר אויב ער קען פאסטן זאל ער פאסטן, אויב ס'איז ביכולתו, אויב ער קען נישט פאסטן זאל ער נישט פאסטן, האט ער געוואלט פרעגן רבי יענקעלע וואס צו טון, האט רבי יענקעלע אים געזאגט פאלג וואס די דאקטער האט געהייסן, דער גבאי האט געוואלט שפעטער איך ווייס נישט וואס טון. אויפגעוועקט א קראנקן אלטן רעבן אינמיטן תענית, אויפגעוועקט פיקח נפש, דו האסט דאך א תשובה פון א דאקטער וואס דרייסט אין קאפ שוין, ער האט געוואלט איך ווייס האט אים רבי יענקעלע געזאגט, הערט, איך, האט ער געזאגט, בין נישט כועס, איך בין נישט כועס אויף דעם, אויף דעם מכובד וואס האט געקלינגען, איך בין נישט כועס, איך בין אויך נישט כועס אויף די גבאי וואס האט מיר אויפגעוועקט, פארוואס? ווייל איך ווייס קלאר. אז אין הימל האט מען געוואלט איין זאך יעצט, בודק זיין די מידות פון יענקעלע לייזער, האט געהייסן לייזער די מנהל, יענקעלע לייזער בודק זיין די מידות צו ער וועט זיין אין כעס צו נישט, כאילו ס'איז נישט די מכובד, איך זעה גארנישט, ס'איז נישט די מכובד און ס'איז נישט די גבאי וואס האט אויפגעקומט, אין הימל וויל מען בודק זיין די מידות פון יענקעלע לייזער, צו ער וועט זיין אין כעס צו נישט, ווי זאגט ער, כאילו דער מכובד איז דער קרבן דא, נעבעך א קרבן דא, איך כאפ דאס. דאס איז מדרגת אמונה וואס אויף דעם דארף מען אה. בין נישט כועס האט ער געזאגט. און טאקע נישט. און זאג איך ווייל איך ווייס ס'איז נישט דער מכובד און ס'איז נישט דער גבאי, אין הימל וויל מען בודק זיין די מידות פון יענקעלע לייזער צו ער וועט זיין אין כעס צו נישט. ס'איז כדאי אזוי רבי יענקעלע זאגט זיין נאמען יעדער איינער זאל אויסרופן זיין נאמען ווען ס'איז די בא. פארשטייסט? אז ס'איז נישט דער ס'איז נישט דער די בא מבית ומחוץ נישט קיין נפקא מינה. ס'איז נישט דער נישט יענער. יענער איז די קרבן דא, דו פארשטייסט? נעבעך דער איש בחור איז געווען די קרבן. ווייסט ר' אשר פריינד איינער האט אים געפ. ר' אשר פריינד איינער האט איינעם דארט מזכה געווען מיט א תיק מיט עפעס א. געדארפט איינעם העלפן אין עניני רפואה. האט איינער מזכה האט ער געזאגט פאר ר' אשר איך בין דא די קרבן. האט ער אים געזאגט דו האסט א טעות, דו דארפסט א תיקון, יענער איז די קרבן. נישט דו ביסט די קרבן. נישט יענער דארף א תיקון און דו ביסט די קרבן. דו דארפסט א תיקון, יענער איז די קרבן. כאפט? ווי האט ער געזאגט א מענטש א אינגערמאן שלאפט דארטן ביינאכט א. און זיינע קינדער, דעם טוט וויי די ציינער, דעם טוט וויי די הענט, דעם טוט די ביינער, און זיי וויינען דארט און שרייען, וועק אים אויף, ער ווייסט נישט וואס בין איך דא די קרבן, דו האסט א טעות, דו דארפסט א תיקון, די קינד איז די קרבן, די קינד קען קומען צו דיר מיט טענות אז דו דארפסט א תיקון, דער וויינט דארף מיר וויי טון די ציינער, דו דארפסט דעם תיקון. מען מיינט נישט עפעס אנדערש, איך כאפ דעם רבי יענקעלע דא, וואס רבי יענקעלע פשעווארסקער האט געזאגט, דו ביסט נישט, מען מיינט גארנישט, מען מיינט נאר דיר. לאז אפ יענעם בכלל, ס'איז כעס אויף יענעם, ער מיינט גארנישט דיר, ער מיינט גארנישט יענעם, ער מיינט נאר דיר אליין, מיר אליין. מענטש לעבט מיט די אמונה. די אמונה, דאס איז א לשון פון ווילנער גאון, ער שרייבט עס ביי די הגדות פון סבא דבי אתונא, ער זאגט דארטן פון ירושלמי, די ירושלמי זאגט דאך דארטן, די לשון ירושלמי איז דאך אזוי, בית הראשון נאמר חרב, מפני שהיו עובדי עבודה זרה, ומגדל אריות ושופכי דמים. בית שני, אזוי לשון ירושלמי, אין יומא, בית שני מכירין אנו בהם, אונז קען מיר זיי, דעם דור. זאגט די ירושלמי מכירין בהם שהיו גאים בתורה וזהירים בתרומות במצוות ובמעשרות וכל וסת טובה היתה בהם, וואס הייסט כל וסת טובה? יעדע הנהגה טובה וואס איז דא האבן זיי געהאט, נאמן אחריו, אלא מפני שהיו אוהבין את הממון ממון ושונאים זה חינם זה לזה, ללמדך ששנאת חינם שקולה כנגד שלש עבירות. זאגט דארטן די ווילנער גאון, ווילנער גאון, וואס איז שנאת חינם? ס'איז דא איינער וואס האט פיינט יענעם פאר בחינם אבער ווער האט פיינט יענעם? ווער האט פיינט פאר בחינם? נישטא קיין זאך פאר בחינם, עפעס איז געווען דא, ניין? דערפאר הייסט בחינם, פארוואס? ווייל דו ביסט מחיוב מאמין צו זיין ס'איז נישט יענער ס'איז די בורא עולם אליין און מ'מיינט דיר, די צער ועגמת נפש האסטו געהאט אן יענעם אויך די זעלבע זאך, דו ביסט מחיוב מאמין צו זיין די שנאה וואס דו האסט יענעם איז בחינם! בחינם! די לשון ווילנא גאון כי במקום שיש אמונה אין קנאה ואין שנאה. דו ווייסט ס'איז נישט ער, ס'האט בכלל נישט מיט אים צו טון, די צרה איז די געווען, זאגט ער, דו מיינסט ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן איז שנאת חינם, איז די וועגן די אפיקורסות וואס איז אונטערן שנאת חינם, אז דו האסט פיינט יענעם מיט די צייט אז די האלטסט יענער האט דיר געמאכט. ווי האט ר' שלומ'קע זוויהלער געפלעגט זאגן אז כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, וואס מיינט דאס? זאגט ער ווייל א איד אין אמונה דארף זיך מחזק זיין, ס'איז שוין שוואכע דורות, מ'דארף אים האלטן זיך מחזק זיין, ווי דער חזון איש געפלעגט זאגן אז אמונה איז פונקט ווי א גלאז קאווע. אז דו ביסט נישט מחמם ווערט עס קאלט, דו וועסט נישט האלטן אין איין משנה זיין ווערסטו קאלט. אמונה איז משנה זיין. האט רבי שלומ'קע זוויהלער געזאגט אמונה איז א זאך מ'דארף זיך חזר'ן, אבער די כעסן איז א מורד, ווייל ער שרייט ס'איז נישט די רבונו של עולם. דאס איז דערפאר כאילו עובד עבודה זרה. על כל פנים ארום און ארום. ער ווייסט נישט וואס די. זאגט איינער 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 אריינגיין צום רעבן ער מוז א עצה קעגן כעס ער ווייסט נישט וואס צו טון. האט דער רבי אים געזאגט. ס'איז געווען אינמיטן קבלת קהל, דער רבי האט געזאגט אז ער זאל לאזן דעם קומענדיגער אריינגיין און ער זאל אריינקומען נאך יענעם, לאז דעם קומענדיגן אין די רייע, די קומענדיגן אין די שורה אריינגיין און שפעטער זאלסטו אריינגיין. ס'איז געווען די פענסטער ביים רעבן אפן, און דער רבי האט גערעדט צום קומענדיגן, האט גערעדט אזוי הויעך, האט געוואלט די כעסן זאל עס רעדן הערן אינדרויסן, דער רבי האט אים געזאגט אזוי הויעך, דו האסט געזען דער וואס איז יעצט ארויס פון מיר? טו א טובה, נעם א גוטן, גיי מיט זיי, פרואוו אים אויס אביסל, זיי אים מנסה אביסל. בפקודת הקודש האט גענומען א פילע קאכעדיגע גלאז טיי, קאכעדיגס, און ער האט זיך באגעגנט כאילו בלי כוונה מיט אים, אזוי טופ, איז געווארן אנגעבריט, אנגענאסעוועט, זאגט ער, אנטשולדיגט, איך ווייס נישט וואס איז געשען מיט מיר, כאילו בלי כוונה, איך ווייס, דאס איז נישט דו, איז דאך דער אייבערשטער. האט איך געהערט ווי דער רבי האט אים געשיקט, יא? נישט דו, איז דער רבונו של עולם. שוין יענער בפקודת הקודש דארף מקבל מעלה זיין דער פקידה במלואה, איז געגאנגען פון ארונטער האט אים געגעבן א דריי איבער דארטן אויפן, און האט זיך צוהאקט, האט זאגט זיך אנטשולדיג איך ווייס נישט וואס איז געשען מיט מיר, זאגט ער ס'איז נישט דו, איז דאך דער רבונו של עולם. תכלית נאכדעם וואס ער איז ארויס איז דאך יענער אריין, האט דער רבי האט דאך אים געזאגט שפעטער זאל ער אריינקומען, איז ער אריינגעקומען פרעגט אים רבי וואס דארפסטו, זאגט ער דער רבי האט מיר געזאגט אריינקומען, א עצה קעגן מידת הכעס. אה, זאגט אים דער רבי, דו ווייסט, איך האב פריער דא געזען פון פענסטער, ווי איינער האט דיר איבערגעדרייט און איבערגעשאסן און געשלאסן, און דו האסט געשריגן, ס'איז נישט ער, ס'איז דער אייבערשטער. אה, זאגט ער פארן רבי'ן, יא, די מצב איז אזוי פשוט, דער רבי רעדט צו הויעך, מ'דארף רעדן שטילער, פענסטער איז אפן, מ'הערט אלעס אינדרויסן. פרעגט אים, וואס מיינסטו? איך זאג קלאר, מען דארף פארמאכן די פענסטער, איך האב עס געהערט, נו וואס מיינסטו צו זאגן? נאר איך האב עס געהערט האב איך געוואוסט אז מען איז מיר פשוט מנסה, און ממילא האב איך זיך געהאלטן. זאג דאס איז די עצה קעגן מידת הכעס, זאלסט וויסן מיט דער מנסה יעצט. וואס ער האט זיך געהאלטן, פארוואס האט ער זיך געהאלטן? ווייל ער האט געוואוסט אז ס'איז מכוון, ס'איז אונטערגעשטעלטע מעשה, ס'איז אן אונטערגעשטעלטע מעשה, מען וויל אים דאס, יא? און דו זאגסט די עצה קעגן מידת הכעס, וויאזוי שטענדיג ס'איז אונטערגעשטעלט, מען וויל דיר יעצט מנסה, מען זאל זיין יענקעלע לייזער, צו געבן קייסטו נישט. אה? ארום און ארום. עס איז געווען אמאל א משגיח, א בחור איז צוגעגאנגען צו א משגיח, ער זאגט אים אויך, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער גייט נישט קיין ד' אמות אן קיין קולות, ער ווייסט נישט וואס צו טון מיט זיך. קולות וברקים ווען ס'פאלט אריין אין אים אין זיין ד' אמות, ער קען נישט רעדן שטיל, ער קען נישט, איך קען, איך ווייס נישט וואס צו טון. דער משגיח האט אים דערציילט א מעשה, ער זאגט אים אזוי, אז ס'איז געווען אמאל א קבוצה פון גנבים ארויף אויף א שיף, ארויפגעגאנגען ווי תמימות'דיגע, אבער די כוונה איז געווען אז מ'גייט דא בא'גנב'ענען, און זיי האבן זיך איינגעהערט, זיי האבן געהערט אין דעם צימער דארטן פון די מנהיגים פון שיף, אין צימער פון רב החובל, הערן זיי דארטן ווי זיי שפארן זיך וויכוחים. געווען א רוח סערה זיך שפארן זיך צו מען זאל זיך אפשטעלן ביי א אינזל דארטן, ס'איז געווען א אינזל צו מען זאל גיין אפשטעלן צו נישט, איינער האט זיך געיאגט און נישט געלאזט זיך אפשטעלן, איינער האט זיך דווקא יא געוואלט אפשטעלן, קולות וברקים, די קבוצה גנבים האבן עס אויסגענוצט, זיי געבן א ברעך אריין אינעווענדיג, און זיי האבן געבינדן אלעמען הענט און פיס, זיי הייבן אן צו פירן דעם שיף. פרעגט דער משגיח דעם בחור, זאג נאר, נאך ווען זיי געווען געבינדן הענט און פיס, האבן זיי זיך אויך געקריגט? ס'איז אויך געווען וויכוחים? זיי האבן זיך בארואיגט? זאגט ער, אוודאי געווען רואיג. פארוואס? זיי האבן שוין נישט געהאט קיין טענות? ניין, נישט געווען קיין צעקות, פארוואס? דו ביסט ווייל יעצט איז א סכנה, מען האט עס נישט געווען קיין סכנה, מען האט זיי נישט געוואלט הרג'נען, ס'איז געווען נאר אויסרויבן, ס'איז געווען א שויב, אבער בארגן געלט, נישט געווען קיין סכנה, פארוואס האבן זיך אויפגעהערט צו קריגן, פארוואס האט זיך אויפגעהערט די שנאה? דער משגיח זאגט פארן בחור, טו א טובה, גיי ארויס אפאר מינוט, טראכט זיך עס איבער און קום צוריק, זאג מיר א תשובה פארוואס זיי האבן זיך אויפגעהערט צו קריגן, נאר שטיל רואיג, פארוואס האבן זיך אויפגעהערט צו קריגן? קומט צוריק דער בחור נאך אפאר מינוט, האט פארשטאנען א תשובה פארוואס, ווייל כל ביז יעצט איז געווען די וויכוח, מ'וועט זיך אפשטעלן, איך איך בין באלעבאס, דער האט געשריגן ניין דריי נישט די קאפ איך בין באלעבאס איך איך פיר די געשעפט, און דער זאגט ער פירט די געשעפט, מ'איז זיך אנגעהויבן צו קריגן. ווען זיי געווען געבינדן האט מען געזען נישט איך פיר נישט דו פירסט, נישט ווער וואס זיך צו קריגן, נישט ווער וואס צום טאנץ, האט ער געזאגט דו שרייסט ביסט בכעס די גאנצע צייט ווייל דו רעדסט זיך איין דו פירסט דיין וועלט, ביסט אין כעס אויף דעם און כעס אויף דעם ווייל דו מיינסט אז דו האסט געפירט די וועלט, אז דו זאלסט וויסן ביסטו געבינדן אלץ צו די אייבישטער, וועסטו נישט זיין אין כעס. מיינסט ביסט אין כעס אפילו האסט פארשפעטיגט די באס, פארוואס ווייל דו מיינסט דו פירסט דיין וועלט, איך פארשטיי ביסט א געבינדענע זאך, ביסט א געבינדענע זאך. שוין, על כל פנים מען פארשטייט דאס איז ויקצוף משה תכלית, געדענקען די מעשה להלכה ולמעשה וואס מען האט גערעדט אז בשעת כעס נישט רעדן. זאגט ער ויקצוף משה ויאמר משה, פארוואס שטייט נאכאמאל משה? ווייל ויקצוף משה ווען משה רבינו איז געווען אין כעס האט ער נישט גערעדט, ווייל בשעת ויקצוף איז עס וידבר, נישט קיין נישט קיין דיבור קשה, ער איז געווארן שטיל האט זיך בארואיגט נאר דעמאלטס ויאמר משה, געווארן נישט קיין השגות משה רבינו. און ווייטער געשמועסט סגולות אויכעט, אנפילן די מויל מיט וואסער, זיי האבן אויך געזאגט אז אכטונג געבן נישט שטיין לעבן אים דעמאלטס, בפרט די חברה וואס ער איז כועס אויף זיי. און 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 אמאל אין פילן מיט וואסער און ראשי תיבות די בעל שם הקדוש האט געזאגט במה יזכה נער את אורך לשמוע כדבריך און מכוון זיין די ראשי תיבות השם קעגן כעס און של"ה הקדוש די כנף אנהאלטן און געדענקען אויך דאס ער האט געזאגט אז זאלסט וויסן אז דעמאלטס ווען דו ביסט אין כעס זאלסט וויסן יעצט איז קצוב פאר דיר עשירות אין הימל עשירות זאגט ער. זאגט עס איז קצוב עשירות און מען וויל דיר יעצט עס אוועקנעמען, די כעס וויל דיר מען עס אוועקנעמען, אפצייכן, ממילא גיב זיך שנעל א בארואיג, וואס טוט מען נישט היינט לצורך פרנסה? הא? לצורך עשירות? און די עיקר איז די אמונה ווי רבי יענקעלע פשעווארסקער האט געזאגט אז מען וויל יעצט מנסה זיין דיר, מען מיינט נישט דאס, מען מיינט נישט דאס, נישט דער, ס'איז נישט די איש מכובד, ס'איז נישט די שטוב, ס'איז נישט די קינדער, נישט דאס, ס'איז נישט די קינדער, נישט די רינדער, מען מיינט גארנישט, מען מיינט נאר דיר מנסה צו זיין. צו עס כועס זיין צו נישט. נאר מיט אמונה.